селение Майсты, что в Чечено-Ингушетии, можно попасть только на вертолёте. Впрочем, и пешком, но с риском для жизни. С риском для жизни и добирались в эти места жившие здесь много веков назад солнцепоклонники, предки чеченского народа. Зачем и почему пришли они сюда, на недоступные скалы? Действительно, это удивительно, но на сегодняшний день на этот вопрос ответить очень сложно. Вот. Я всё это время, сколько работал, постоянно об этом задумывался. Вот, видимо, были какие-то очень сложные, тяжёлые времена. Была какая-то опасность. Удивляюсь, как вот люди могли в этих условиях жить и что их могло загнать вот на эту скалу. И этот аул был заброшен, судя по преданиям, где-то около 300 лет назад. Вот как говорят вот чабаны, даже в вечернее время боялись мимо пройти, считали, что там собираются черти. Вот в этом году мы начали уже археологические раскопки. Когда жили люди, когда этот комплекс действовал, функционировал. Пока мы можем только предварительно предполагать, что он функционировал где-то до 14-15 века. Архитектурный комплекс Фарз-Скалы. Это действительно уникальный комплекс для нашей республики. Вот. Второго такого я... Руслан Арсанукаев, руководитель археологической экспедиции, мог бы многое рассказать о найденных экспонатах. Находки не молчат. Они могут расшифровать далёкие голоса прошлого. Глядя на идущих по горным тропам археологов, подумалось: а что же оставим уважаемым потомкам мы, чтобы они поняли и нашу жизнь, и наше время? Руслан, и вай бӀаьвнаш дон, уьш муха хилла, шайн цхьа сурт, рисунок хӀума ю хьан гайта? ХӀинца хӀокхуза дуккха мес. Ас йийцина йолу и дукъ тӀера бӀаьвнаш яра, и майстер. Сурт дилла а гӀоьртира-кх со. Яра ас зорба тоьхна. Яра 1990-чу шарахь бина болх бу яра майстахь. Яра как раз, яра дукъ ду гой хьуна, яра ши бӀаьв ю кхуза гуш. Яра хьалхара бӀаьв ю, яра шолгӀаниг ю, пебисниг. КхоалгӀаниг кхуза лакъ тӀехь, дукъ тӀехь ю. Ерш гонахахь, ерш йола гӀаланаш ю. Хьалоьттина. Яра чӀогӀа лекха дукъ ду иза. Юха аса Шамиле, Асхьабе аса хаьттина, элира-кх яра, хӀокху юьртан цӀе Ваьрс кхала хилла, элира цо, Ваьрс кхала. Кхузара нах 200 шо хьалха дӀабахана бу, элира цо. Шен баккхийчу наха дуьйцуш дуй. ХӀун бахьана долуш со ца Ӏелира, со схьахетарехь, цигахь мохк бегош, землетрясение цхьа хӀума хилла дӀабаханчунах тера ду и нах цигара. Вот, тӀаккха юха яра кхуза цхьанхьа сурт ма дара сан да. Фотографии. Яра ас йийцина, яра Меши яц. Гуш ю хьуна? Яра Мешира бӀов ю. И гӀаланаш ю. Наг-нагахь литература тӀехь цара цхьацца долу тилло уьш замкового типа, замок олу. Яра замкового типа ю, хӀунда аьлча кхуза гой хьуна шиъ гӀала ю, тӀетта хӀоьттина. Юха вукху агӀора 7 метр, я 8 метр лекха пе бу оцу бӀовна тӀе кхаччалц. Яра как раз замок ю, хӀунда аьлча юккъехь дворик йолуш. Иштта замковый комплекс яра Икалчахь янкӀ ю. Цунах олу замок. Просто юрт юккъехь бӀов лаьтташ хилча, цунах замковый комплекс ца хуьлу иза. Яра цигара Майстара бӀов ю ас хӀинца гайтинарг, тӀаккха юха. Замок нохчийн маттахь хӀун ала деза цунах? ГӀап олу цунах вай, гӀап. БӀов-гӀали, бӀов-гӀали тӀетта а хӀоттийна дуй пенаш. Юха вукхара цхьана агӀор лекха пе бац, иза а хӀоттийна цара йижуй, цунах замок олу, цунах замок, закрытый. Цхьа вход ю цу чу. Хьо чуьра уьйтӀа ю, оцу уьйтӀа а волу, оцу уьйтӀара бӀов чу, гӀали чу волуш меттигаш ю цига. Цундела замковый комплекс бу. Юха и гӀаланаш цигахь Ӏаш йоккха семья хилла-кх оцу цхьана гӀали чохь Ӏаш. А ши гӀала, уьш массо а цхьаьна тоьхча, цигахь масийтта семья хилла-кх. Где-то кхо поколение нах буй. Юха уьш Ӏамош хенахь, еш ерг обмераш иштта йо, хьажа. Яра хӀора пе ара, чоьхьара метр царна дуй, буста а бусча, юха яра буххи хӀора этажи разрез еш дуй, иштта еш ю яра. Яра научно-учётная документация. Яра гӀала чӀогӀа тамашийна яра берда йистехь ю, кхуза хӀун ду аьлча, цхьа балкон санна хӀума ю, цигахь бухахь нийса пе бу, цхьа 100 метр дуй, чу бухахь хи а догӀуш. Обрыв йолуш. Иштта ю оцу гӀаланех, бӀовнех лаьцна дуй вай аьлларг.